Чӑваш Енре мӗнпур Раҫҫейри пекех этнографи диктанчӗ ҫырчӗҫ. Унта кашни кӑмӑл тӑвакан хӑйӗн пӗлӗвне тӗрӗслеме пултарчӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ акцие хутшӑнакансемпе Чӑваш патшалӑх университетӗнче тӗл пулчӗ. Раҫҫейри чи пысӑк этнографи музейӗ ӑҫта вырнаҫнӑ? Хӑҫан Пӗтӗм Раҫҫейри ҫырав иртет? Мӗнле паллӑ вырӑс тӗпчевҫи Тянь-Шань тӑвӗсене уҫнӑ? Чӑваш халапӗсенчи чун упраканӗ, ырӑ хыпар илсе килекенӗ мӗн ятлӑ? Ачана ят хунӑ чухне авалхи чӑвашсем мӗнпе сӑйланӑ? Пӗтӗмпе диктант ҫыракансем 45 минутра 30 ыйтӑва хуравларӗҫ. Вӗсенчен 20-шӗ Раҫҫейре пурӑнакан халӑхсен пурнӑҫӗпе, ҫӗршыв кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ. Вуннӑшне вара ятарласа Чӑваш Енре пурӑнакансем валли хатӗрленӗ. Ыйтусем чӑннипех те кӑсӑклӑ пулнине палӑртрӗҫ акцие хутшӑнакансем. Тӗрлӗ халӑхсем пурӑнаҫҫӗ пирӗн республикӑра, 128 халӑх. Раҫҫейӗнче тата та нумай. Ҫавӑнпа та ку диктант вӑл паянхи кун ӗнтӗ эпир пӗр-пӗрне мӗнле пӗлнине палӑртать. Хамӑрӑн культурӑна, историне, традицине мӗнле пӗлетпӗр, мӗнле пирӗн кӳршӗсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен хӑйсен ӗнтӗ апат-ҫимӗҫӗсем мӗнлисен ҫинчен ыйтусем, питӗ тӗлӗнмелле хитре ыйтусем. Наци халӑхӗн ыйтӑвӗсем маншӑн йывӑртарах. Потому что эп чӑваш учителӗ мар, краеведени учителӗ мар, географи учителӗ. Ҫавӑнпа эп вӑл ыйтусене сахалтарах пӗлетӗп. Конечно, мана географи ыйтӑвӗсем ҫӑмӑлтарах пек туйӑнаҫҫӗ. Хамӑр ҫӗршыври халӑхсен ыйтӑвӗсем тоже кӑсӑклӑ. Ҫӑмӑл ыйтусем мар. Унта нумай пӗлмелле. Университетра студентсемпе пӗрлех вӗрентекенсем, профессорсем, шкул ачисем, тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем диктант ҫырчӗҫ. Аудиторире ытти ҫӗршывран килнӗ ҫамрӑксене те курма пулчӗ. Диктант ыйтӑвӗсене тӗрӗс хуравлас тесе чылайӑшӗ тӗплӗн хатӗрленнине пӗлтерчӗҫ. Диктанта хатӗрленнӗ чылай. Эп тӗрлӗ кӗнекесем вуланӑ, интернетра пӑхнӑ ҫав ыйтусем пирки интересленнӗ тенӗ пек. Чылай хатӗрленнӗ пирки эп 5 паллӑлӑх ҫыратӑп. Раҫҫейре ҫак акцие тӑваттӑмӗш ҫул ирттерчӗҫ. Пӗлтӗр Чӑваш Енре диктанта 13 лаптӑкра ҫырнӑ. Ҫавӑн пекех онлайн мелӗпе те ыйтусене хуравлама май пулнӑ. Кӑҫал вара республикӑра 50 ытла лаптӑкра диктант ҫыракансене йышӑннӑ. Акцие ҫынсен пӗлӗвне ӳстерес, Раҫҫейре пурӑнакан халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетес тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Пирӗн ҫӗршывӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен пирӗн ҫӗршывра, юлашки перепись илес пулсан, пирӗн икҫӗре яхӑн халӑх пурӑнать пирӗн ҫӗршывра. Пирӗн ҫӗршыв вӑл нумай йышлӑ этноссем пурӑнакан ҫӗршыв шутланать. Ҫавӑнпа та пирӗншӗн вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ. Диктант кӑтартӑвӗсем чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче паллӑ пулӗҫ. Тӗрӗс хуравсемпе Мир этно пӑнчӑ ру сайтра паллаштарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Никита Углев.